a builder of a God-fearing generation. A builder of a God-fearing generation. Da kayo nga tatang, da kayo nga ama, da kayo nga asawa nga lalaki, da kayo dagiti builder. Baga tayo man, builder. O, dagi lalaki man timang ibaga, builder. Yan. Builder of a God-fearing generation. Da kayo itimang porma, kadagiti agbalin nga managbuteng nga henerasyon kin ni Apo Dios. So let us see the biyag ni Abraham. So ni Abraham, inawagan ni Apo Dios 2 times. Jay umuna nga iti panang awag na kini Abraham nga panawan na da jay lugar na. By the way, ni Abraham titatang nakot ni Tera. Ni Tera, kanti family nakot, they are idol worshiper. The reason why, nga ni Apo Diyos inayabanan ni Abraham, manipod ijay lugar da, tapno iti kastangay kathaan nga makontaminate ni Abraham, ijay klase iti panagdaydayaw, dagitiin mon una, nga tattatang dawin no dagiti forefathers da. So that is the reason, that is the first call ni Abraham. So, ni Abraham kakabsat, inawagan iti Apo, so chapter 12, mabasa tayo ijay. Kat di time nga di kat 75 years old ni Abraham. And then chapter 17, iso da the 99 years old ni Abraham, another maikadwa nga panang ayab iti Apo, dayto da panang i-affirm ni Apo, panang i-confirm ni Apo Diyos nga ni Abraham, kat adda iti na isang sangayan, nga pang-usaran ni Apo Diyos ijay biyag na. And who among you, sino kada kayo nga lalaki, timang kayat, nga usaran ni Apo iti biyag na, manipod data. Amen. So that's right. So, makita tayo ditoy, kasano, how Abraham became the builders of the generation. Awagan tayo ngay nga Father Abraham. Amo yun, dahil nga kanta? O, dahil Sunday school teacher. Dito dahil first nga, kaadon ng amo nga kanta, nga isuro ka dahil ubing. Shall we sing it? Mabalin ba nga kantaan tayo am amin? Gitaraan nyo, tapnumot, mayat ti panakaikanta na. Father Abraham has many children. Go! O, dahil ganyan gitara. O, urayin tayo, tapno, mayat. Kat dagihang nga makaam mo, na kayo nga ama nga, hanyo amo na ito yung nga kanta, adalon tayo isuro ti apuyo, kun ni Jay, anak yo. Father Abraham has many children has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Father Abraham has many children has Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. Sangwam ji kaabay mo, dapat ada partner na dito eh. Sige. Magpakabata tayo kung minsan. Sige, agkita ka iti partner mo, tapno ada itudom. Yan. Si Kangay, part ka ba, iti pamilya ni Abraham. Okay? Let us sing it one more time. Kantaan tayo mga natarakib. As many children has Father Abraham. I am one of them. Yan, tudong. So let us praise the Lord. Amen. Palakpakan tayo ni Apo. Yan. Father Abraham. Nagbalin ni Abraham, apay kas ano nga ni Abraham, ngayon nagbalin iso na nga inaramat iti Apo nga true kiniyana adda dagiti adu nga tattao nga namati kini Apo Dios. So he is a builder. Yan. How Abraham became the builders of a generation. Number 1, nga masarakan tayo, dito'y talong at chapter, nga naibasak tatay kanyayo, ngay dito'y tayo nga ma-pick up, no sino ni Abraham, apay nga nagbalin nga father of faith, apay nga nagbalin nga father of many nations. Number 1, he responded God's call.
nagresponde ijay ayab ni Apo Diyos. Imagine, ti background ni Abraham, try ko nga isu-search, ti background ni Abraham ngay kat pagan, nagapo isuna ijay pamilya ngay nga idol worshipper. Kat idi inayaban ni Apo Diyos ni Abraham, Abraham, panawam ti lugar mo, alam ni asawam, kat mapangka ijay lugar nga pangibaunakin ka, pangipanakin ka. Kuna ni Apo Diyos, nagtulnog ni Abraham nga awan ka question. So daytoy iti umuna nga quality wenno may nga banag kung bakit si Abraham nagiging ama sa pananampalataya. He is a father of faith and he is a father of many generation. It is because daytoy nga kababalin na he obeyed the Lord immediately. He responded God's call immediately. Hanang ako na adabat ti daga ijay nga anya ba ti sangwak ijay, anya ba iti pagbanagak no mapanak ijay. So mauawagan ngay ni Abraham nga mabalin ngay nga he obeyed. Nagtulnog iso na in the following days ngay kat mabalin nga nagsalsaludsod. So nga mabalin nga agtulnog ka sumarsarunon to da jay saludsod mo. So dito tinangyari ijay verse 4 iti chapter 12. Kunana tinungpal ni Abraham tinaga na. Tinungpal ni Abraham, tibili ni Yahweh, kat pimanaw ijay haran. Idi agtawan iti 70 kat 5. So faith in obedience. Ada iti pamati na, kan ada ti panagtulnog na. Daytoy Abraham, nga iso nga inayaban ni Apo Diyos, nagresponde, kat maiparparang da jay panag-respond na ijay, ayab iti Apo, maipakpakita ijay genuine faith. Kat mabalin nga jay respond ni Abraham di tangay kat sumurot and then later on maamamwan at ikinasyasin nun ni Apo Diyos. Haan ngay nga amwom umununa, di ba kasya tayo, amwon tayo umununa, sa tayo to sumurot. Ta amangan no madidigra ka, amangan no anyan to ti mangyari ken ka. But ni Abraham, he knows God, ada di jay pamati na, ada tina-build up nga faith ni Abraham. He obeyed God. Habang nga, sursurot na ni Apo, ijay nang amamuan ti kinasyasin no ni Apo Diyos. Ijay biyag na. He responds God's call. I-describe na ngay da jay pamati nga adakan ni Abraham, jay pamati na kini Apo Diyos niya. Nag-response ijay ayab iti Apo. Maikadwa, no apay nga kasanungan ni Abraham kat pinagbalin ni Apo Diyos nga a builders of the generation to come, iso daytoy gamin, daytoy jay, he walked faithfully to his God. Idi nga inayaban ni Apo, nung nag-respond na si Abraham, sumunod kay God, he is following the Lord, ijay everyday panagbiag na, kat habang nga sursuruto na ni Apo, maamamwana, makitkita na nga the God who called him is a God of the universe. The God who called him is a God who created all things. Gaputa, when we follow the Lord, nusuruton tayo ti Apo, the more nga maamamuan tayo, day kinasyasin no ni Apo Diyos. So haan nga napahamak, hindi siya napahamak dahil meron siyang immediate na faith sa ating Diyos. So, dito ije verse 1 kuna na Abraham was Abraham was 99 years old. Ije chapter 17. Chapter 17. Ije chapter 17, ibaga na dito. So, sinmurot ni Abraham, kini Apo. And then dito chapter 17, ibaga na dito nga idi nga panagsusurot na kini Apo na paniso lugar nga nang iturungan iti Apo kadakwada. Kat dito yun the time nga ni Apo nakita na ti kinasyasin ni Apo ni Abraham. Isu nga ije daily nga panagbiag ni Abraham ni Apo subsubaybayan na isuna. So dito verse 1, when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him. Nagparang manan iti Apo kinkwana. And then kunana, I am God Almighty. Kuna ni Apo Diyos kini Abraham. Nagparang ni Apo Diyos kini Abraham. That time, idi 99 years old. Kat anyat inbagan ti Diyos kinkwana, I am God Almighty. Inbaga na nga siyak ti Diyos, nga man nakabalin. Kat kunana, walk before me faithfully and be blameless.
So ni Abraham, nakipagnaki ni Apo Dios nga matalek isuna. At amo na da ang ayab kinkwana kat mighty God. So we know that our God whom we are worshiping is holy. Amo tayo nga da pagserserbian tayo. Amo tayo nga da reason nga ada tayo iti dito nga gundaway, ada tayo dito nga nakatugaw. Tagaputa ni Apo Diyos, it's all because of Him. No apay nga ada tayo ditoy. It's all because of God. No apay nga ada tayo. No apay nga nakitam dayta kabsat mo, no apay nga nakatune in ka, it's not because of me, it's not because of Pinyal Full Gospel Ministries, it's because of God. Nga gaputa kayat ni Apo Diyos nga manggan tayo, kayat ni Apo nga maamamuan tayo pa isuna. So ni Abraham, what he did is, since nga inawagan ti Apo isuna, idiagtawan, it is 75 years old, he walked faithfully. In here comes Genesis chapter 17, dadjay manan nga nagparang iti Apo kinkwana, kunana kat I am God Almighty. Kat mabalin nga no, iti personal nga biyag tayo. As we continue to walk with God, mabalin nga dati timok ti Apo kada tayo nga I am God Almighty. Siyak ti Diyos mo. Siyak ti Diyos mo nga pagserserbiam. Ituloy mo nga magna. Ituloy mo nga makipagna nga matalek. Madaydayaw ti Apo. Madaydayaw iti Apo. So, dadzay kakabsat. And, maikatalo. Bilis no? Maikatalo, he walked blamelessly. Nakipagna ni Abraham nga nasantuan. Nakipagna ni Abraham, sinurot na ni Apo Dios. Naki-journey ni Abraham kini Apo nga nadalos iti panakipagnana, nasaya at ti panakipagnana, nasaya at ti panagserbi na kini Apo Dios. Isu nga daytoy verse, isumat lang iti verse 1 kuna na, I am Almighty. Dua nga ba nagtikayat ni Apo Dios nga ikastan ni Abraham nga sumurot kini Apo. He walk before me faithfully. Matalek ken di sumaro no es kuna na, and be blameless kuna ni Apo Dios. Sumurot ka nga awang kumaiti, magnakaagserbi ka kanyak nga awang kumaiti pakamulitam. Awang kumaiti pakamantsaan. Hang kumanga madadaol da jay biyag mo. Hang madadaol jay nagan mo. Gapu iti basol. So daytoy nga bilin ni Apo Dios ka ni Abram. Isu iti sinurot ni Abram iti unos iti panagbiag na. Iti verse 2. Chapter 17 verse 2 kunana, makitulagakin ka kat ikan kanto iti ado akapututam. So daytoy nga iti kayat ni Apo, daytoy iti in-build up ni Apo Diyos kini Abram. And daytoy iti in-build up ni Abram mat kini Apo Diyos. So relationship. Baga tayo man relationship. Ni Apo nang ted. Ni Apo nang ted ti instruction. And we receive that instruction. Kat how to build a good relationship kini Apo Diyos through ijay response tayo, ijay inted na nga instruction. Maridayaw ti Apo ay masursurutan tayo. Are we glad nga datayong anak ni Apo kot isursurwan na datayo ti inaldaw-aldaw? Ya kuna na I am God Almighty, walk before me. Walk before me hanga kumpurmi ti pakipagpagnaam. Hanga kumpurmi ti sursurutom. Walk before me. For you nga ma-fulfill dagitoy da nga promises nga inted ko kinka. So dagitoy da ada iti tulag da Abram, ada titulag ni Apo Dios ken ni Abram. Basta lakot di magnaka nga matalek, sumurot ka nga matalek, agserbi ka nga awan iti pakapilawam, awan ti pakamantsyaam. You walk righteously before me, I will do these things. Kuna ni Apo, aramidak dagitoy da nga bambanag ijibiyag mo, gaputa surutom daytoy. Kuna ni Apo Diyos iti kani Abraham. So, iti daytoy nga panangi baga ni Apo Diyos kini Abraham, the instruction ti Apo kini Abraham, how he will continue nga makipagnaki ni Apo, gaputa adat na indaklan nga plano ni Apo Diyos, kinkwana. Before the Lord will do great things, bago gagawin ni Lord yung mga bagay na malaking bagay sa ating buhay, first of all, kailangan nating i-accept yung instruction. Kailangan natin tanggapin the instruction ni Apo.
Kat intuno awatan tayo nga kasta ipabiyag tayo, and here comes the jay, iplastar iti Apo, the jay, kayat na nga pagtungpalan tayo. All of us, amin tayo ada iti napintas, ngayon sagana iti Diyos nga future tayo. According to Jeremiah 29:11. This is the word of God to the people of Israel. For I know the plans I have for you. Kunana. Niyati kunana, next. Ituloy man diya, young people. Amen. Nagmayatan aya nga i-declare tayo from our mouth. Plans to prosper you. Plans to prosper you and not to harm you. Sunukas jay de Dios nga pagserserbian tayo, anyapay ayati gapu no apay nga agquit tayo, di ba? We will remain in Him. Gapu ta adati future tayo, adati masakbayan tayo nga agururay. Dayto yung ikat-promise ni Apo Diyos to the people of Israel. Nya nga no dagitoy da awan hangko ngayon plano ti pakadadaulan nyo. Ngam gapu gamin dayto aramidon nyo nga haan nga nasayaat iti imatang ko. Da kayo matlang timang didigra ije masakbayan, but I want you nga i-assure kada kayo. I have a plan for you. Plans to prosper you. Sino ti mayat nga ag-prosper? Maray dayaw ti Apo. Actually, that is God's plan to each one of us. Ti kayat ni Apo ag-prosper tayo amin. Ti kayat ni Satanas agkaradap ka tirigat. Ngam ti kayat ni Apo Diyos ag-prosper ka. Maray dayaw ti Apo. Shall we give our clap offering to God? Ngat kayat ni Apo panatan tayo. Ti kayat ni Apo Diyos nga makita kin ka ngaykat you will enjoy serving Him nga nabindisyonan. Hanga agkarkaradap tirigat nga kang kanayon. Well, adadag iti stages iti panagbiag tayo that we really need nga aglasat tayo kadagijay, but not all the time agsuffer ka. Not all the time agsangsangit ka. Not all the time mariribukan ka. But God has a plan. Iti biyag tayo kakabsat. Numaladladingitan ka tata. For the meantime lang dayta. But if you continue to walk blamelessly before God, agragsak kanto, maraydayaw ti Apo. So, because of this behavior nga napurma ijay biyag ni Abraham, gapo iti intervention ti Apo, gapo ta ni Abraham, kat he open in lukat na ti biyag na para kini Apo. Nya tinaramid ti Apo kinkwana, God involved Abraham in His plans. And involved ni Apo Diyos ni Abraham. Ijay plano ni Apo Diyos. That's why apay nga awagan tayo nga, Father Abraham has many children. Many children has Father Abraham, and I am one of them. And you are also one of them. Kinuna ni Yahweh, ijay chapter 18 verse 17. Kuna ni Yahweh, jak ilimad ka ni Abraham, ti panggap ko nga aramidan. You can close your eyes, kat i-take mo na ito yung word. Nga kuna ni Apo, Diyos kin ka, anak, I will not hide my plans in your life. I will reveal it to you. Ibagakin ka. So ni Abraham, inawat na daytoy, kuna ni Apo Diyos, jak ilimad kan ni Abraham, because idi nga the second time nga nang awagan ni Apo Diyos kini Abraham, that's the moment nga na-change jay nagan ni Abraham to Abraham. Gets? Chapter 17. Ijay time nga intad ni Apo Diyos ti covenant na. Ijay time nga inawat ni Abraham, the word iti Apo, God changed His name from Abram to Abraham. E di time nga inawat tayo ni Lord, ijay biyag tayo as our Lord and Savior, He changed our name. He changed us. Uray ano, ang gana tatakot, Marlon lata tinagan mo, ngam kayat nangasawan, haanan nga jay old nga Marlon. Nudikat na barbaliwanan, bagong nilalang, maraydayaw iti Apo. He changed, and then in change ni Lord, jay nagan ni Abraham into Abraham,
It means to say, it is because nakita ni Apo Dios na jay puso ni Abraham. He opened his heart in lukat na itibiyag na kini Apo Dios. This is the has chosen you. Gagamitin ka ni Lord sa loob ng inyong tahanan. Because you are qualified. Madaydayaw tinagan ti Dios. He will direct His children in His household after Him to keep the way of the Lord. Isu nga dagiti tatatang, let us continue to pray for them also. Dakkel da ito nga awiton da, dakkel da ito nga duty da in the family. Ha nga basta-basta ti agbalin nga tatang. Because you have a heavy duty to do. This is to direct your family to honor God. Direct your children to honor God. Direct your children to fear God. Katinto no kastoy ti mangyari, awan ti mapukaw nga uray maysa. So do not stop praying for your family. Mabalin nga kun kunam ayo, siyak ti amang nga awan di pamilyak ditoy. Ayo, siyak ti tatang nga akaano nga tanga umay ti family. Importante tuloy-tuloy ka kini Lord. Tuloy-tuloy kang agkararag kini Apo, and He will do His plans. So that the Lord will bring about for Abraham what He has promised. Ada ti kari ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo. Ada ti kari ni Lord kada kayo nga leader in the family. Adati kari ni Apo kada tayo nga mothers. Adati kari ni Apo Diyos kada kayo nga anak. Verse 20, kahit kung basahan tayo dito, Genesis chapter 18, verse 20. Then the Lord said, the outcry against Sodom and Gomorrah is so great, and their sin so grievous, that I will go down and see if what they have done is as bad as the outcry that has reached me. If not, I will know. The men turned away and went toward Sodom, but Abraham remained standing before the Lord. Remain standing before the Lord. Agtalinaod kayo nga lalaki nga agserserbi kini Apo, agtalinaod kayo nga sitatakder kini Apo nga saan nga magaraw. Amen. Stand before God nga saan nga magaraw. May your faith in God will never be shaken. Dito pamatiyo kini Apo saan nga magaraw. Whatever challenges nga dumtang iti family yo, stand firm. Bagam takabay mo, stand firm. Paredayaw iti Apo. Abraham intercede Sodom and Gomorrah. Si tatakder nga kang kanayon. The anghel pinanawan da ni Abraham, but Abraham approached God. Isu deto'y kararag na, verse 23, kadagiti sumarsaruno. Ngayon kararag na, sapay lakadita saan nga mapukaw. One thing more, nga makita tayo ni Abraham has a compassionate heart for the lost. Ni Abraham, saan nga, haan nga napukaw, dadya asina kadagiti managbasol. Numabalbalin, agbabawi dagiti tattao iti Sodom and Gomorrah, manipud ije basol da, and He will turn their eyes unto God. Sumangod ako makin ni Apo. And even at this moment, kakabsat, iura iti deto nga panahon, God is calling each and every one of us to stand in the gap, to intercede. Mangibabaot kadagiti daduma tapno maisalakan da. Respond God's call. Ito iti kababalin ni Abraham nga nakita ni Apo Diyos. Why He made him apay nga inaramid na isuna truko ni Abraham, adadagiti na build nga generation, adadagiti nagtultuloy nga matalek kini Apo, sino dagijay, one of them ni Joshua, ni Himaya, sino pa dagiti great man of God, ada ni David, sino pa dagiti nagtalinaod, nga nagtultuloy, nga nagserbi kini Apo, kat dayto iti kayat ni Apo, Diyos nga maaramid, kada tayo iti dayto nga panawon, kanda iti masangwanan, so nga iti prayer, nga iso nga aramidan tayo ti inaldaw praying for one another is a seed for the next generation.
Ikararag tayo dagiti sumarsarunong nga henerasyon, ikararag tayo dagiti ubing, nga babasit at dumtang to ti gundaway. Rumigat, agbaliw to ti panawan, no kuna tayo nga narigat ti tiyempo tata, narigat dagiti kabataan tata, intuntuno awan tayo, baka mas karkaro. So ayatan nga kakabsat, adults, let us continue to preserve the next generation. Da kayo nga generasyon tata, continue to seek God. Kat kunaan nyo, kini Apo Diyos, Apoy, preserve na kami, aramatan na kami, timasangwanan. We will stand in the gap. Han kumang magaraw, day nga pamati, whatever happens. Madaydayaw, tinagan ti Apo. So, agyaman tayo, ti deto yung gundaway, ulitak manon, nga ni Abraham, in preserve ni Apo Diyos, uray pa no, haan nga nasaya at da jay, nagapuan nga family, but when the Lord change us, He will use us. From glory to glory, He will always change us. Improve na tayo iti Apo. A builder of a God-fearing generation. Saan nga nag-stop ijay time ni Abraham ngam aging gana tata because adda tayo am amin. Maraydayaw ti Apo. Let us continue to be faithful. Makipagnaki ni Apo nga matalek. Nga awan kuma iti pakapilawan na everyday daytoy iti isisik tayo. Nga agbiag tayo kuma iti panagbiag. Ama kaayayo iti imatang ni Apo Diyos. Adu man dagiti lapses tayo, but God is always there to uphold us, to teach us ije umisunga, aramidin tayo. Madaydayaw tinaga na He will build you and He will always ayaban iti Apo pay dagiti mayat nga agpa-build up kinkwana, agpa-shape kinkwana para iti sumaruno nga panawon. Maraydayaw tinagan ti Dios. Haan na nga pilpiliyon dagiti aramato na haan nga ti criteria iti pangusaran ni Apo ket nubak nang ka, winuno na laing ka. Kung ti kayat ni Apo, those who are willing to walk with Him faithfully and those who are willing to walk with Him blamelessly. Digay willing nga makipagnakin kwa ng awang kumait ti pakapilawan na. Katulungan na tayo ni Apo Diyos tapno iti kasta sumaysaya at tayo kas agtultuloy tayo nga agserbi iti Apo. Hallelujah. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Oh, blessed be your name. Hallelujah. As we are singing this song, iti deto yung gundaway kakabsat. We are your children. Yes, Lord. We've gathered here today. Amamin tayo, anak na tayo ni Apo Diyos. He is preparing us for a successful future. Hallelujah. Hear our cry. Yes. Oh, Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Hear us as we pray. Yes, Lord God. Hallelujah. our Father, Oh, we call you Father. who art in Hallelujah. heaven, You are God. hallowed be Thy name. Our Father, hear us from heaven. Forgive our sins, we pray. Hear our song As it rises to heaven, may your glory fill. May your glory fill the earth. May your glory fill our the family. waters May your glory fill our homes. See. Hallelujah. See Oh, our hearts. yes, God. There is no infinity
you, Lord God. Thy name, our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray.